Kuv tij lawv hais yus yeej ua tsis zog lawm hais thiab. Hais li ntawd xwb, tso nej nrhiav lub tsheb txoj tsheb kuv yuav, kuv muab rau nej, nej mus tos los rau nws. Yus niam tiag tiag na, es peb txawm sib lab muab hais no muaj tus txoj thiab tsis hais txiab thiab paj txhim nej cov nyob ua ke tod nej hais xwb. Hais rau nws kom li cas thiab nej nrhiav lub tsheb ces tuaj kuv muab roj rau nej, nej mus thauj kiag niam hlob los rau nws xwb. Los yog cov niam cov txiv cov kam nas tib si yom, niam hlob nws hais li no ne yom, kuv tham qhia li cas niam txiv kuv tsis paub txog npav has yom, nws hais li no rau kuv, thaum yog Toom Vwj los tus hlob na yog tuag, ces nim no nws yeej tsis kam yuav peb cov Hmoob Lauj lawm, tab sis mas txiv yawg Xaiv no xaj khaj tuam no na yom, xaj khaj tuam no thiaj los yuav tus Toom Vaj no na yom, tso ces nim no nws txom nyem tag mus li no ces nws quaj heev na. Ces kuv tsis paub nws khib pheej tias ua yog xab phaj li ntawd los, thaum yog txhob muaj txiv yawg Xaiv ces kuv yeej tsis los txom nyem tag mus no no na. Khib pheej ntawd ces nws tham ces kuv thiaj vam koj qhia nej tias qhov nws xav siab ces hais no na, yog nws paub tias qhov yog phem no ces thaum nws laim kiag qhov tseg na yom, nws txhob yuav li txiv yawg Xaiv lo lus, txiv yawg Xaiv txhob los xaj ntawd ces nws yeej mus yuav nws lwm tus lawm, los yam nws ua qab kiag luag nws ua lawm no na yom. Ces no qhov yog tseem hle nws no na, ces nws tham no qhov nws chim hais na, nws mas tham thiab nws tsis paub, kuv tsis paub txog thiab. Nws hais li ntawd no na, yog peb txiv yawg Xaiv hais no na. Cov ntxhais twb muab coj mus pw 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 es twb koj tsis tau ua rau noj na yom, txog tus laus txawm tab sis yog tus no thov kom koj xyuas xwb na. Yog cia nrog koj nyob tseem muaj ib qho mas na na yog, tej peb yuav mus tseem tseem tej tub tej ntxhais tej vauv twb los txog lub ncauj ceeb no yog tau muab dai yim xwb, muab pes tsawg xyoo no yim noj na. Koj yuav ua li cas? No muaj neeg ua cas yog? Hais li xwb yog, txiv Xaiv, muaj tus koj thiab paj txhim nej peb tug nyob tod, nej kuv yuav tuaj hais kiag na. Nej txhob mus thawj nws tom tsev os, kuv tuaj kiag rau ib qho chaw hais kiag. Muaj tus nej hais tias peb cov kwv tij pom zoo li ntawd lawm, ces yuav mus tos los rau nws. Ces tsheb ces kom cov hluas tom nej paj txhim thiab nej cov tub npaj lub tsheb mus tos tuaj. Tsis hais dab tsi kiag na. Hais lo lus ntawd yog lawm. Tus neeg tsis yog tias tus neeg yog peb neeg, tus twg muaj hauv loo na, ho tsis hais coj los rau faiv yias faiv yias. Ces nws quaj quaj xwb, cov los mus tos nws yuav khiav ces nej muab hluas khi ua ntsev tos thauj tseem los txog thiab niag ev rau qhov twg xwb na. Li ntawd xwb tso yog, cov kwv tij sawv daws muaj ob qho no ces peb yuav li xwb os. Tso muaj dab tsi los peb sib tham tham na kwv tij, tos lawv ua tshais peb noj peb txhob rawm maj ris rau ub rau no na. Ua li na, ua tsi los peb sib tham thuab pais na.